lôn, peue nyang akan tapeubuet, insya Allah akan taduek tamufakat banmandum barisan-barisan dari akhé sampai ujong, tanyoe beusaboh peue lagée lam prang awai. Peurintah awai nakeuh paduka nyang mulia-mulia Pak Presiden nyang telepon peurintah, peue até tagoyang di awai nyan. Uroe nyoe ka saban-saban taduek tamufakat bak hotel, taduek bak geudong lagée nyoe pih. Nyan hase ka reubah. Beutôi. Wali ngon telepon, nyan ideh po 12 malam, tanyoe po mugreb ya. Peuet jeuem seuleusoe wali, ya. 5, ha? 5 jeuem seuleusoe, payah tapreh wali. Tapi peurintah siap ka teurimong. Nyoe uroe nyoe, nyoe peurintah langsung. Nyan hai jabut, ka reubah aja. Ha? Dalam seprang nyan. Ya. Lam seprang, tinggai beutôi udeb ka telepon wali. Wali telepon tanyoe. Tapi peurintah jalan. Hana mengganggu. Nyoe uroe nyoe ka taduek lagée nyoe mangat. Na kueh ikeue, na kupi nyawa hana. Beutôi, beutôi. Ha? Cukup gede, tapi ibadah berat. Kenapa Aceh lagée nyoe? Nyoe lagée nyoe, kaum pakat lagée nyoe. Awai dah lain. Belum? Ha? Nyang saya pun di Jawa lah, kawan. Berapa? Oke, kalau dua bismillah. Ai, dah dengar lé nyoe, dengar susah, ai, pilih. Ha? Nyan seumangat DPR ka taeu uroe nyoe, bak Bang Saipul dan rakan-rakan sidroe. Beudeuh dan beurakan lam thon nyoe 2022, peue nyang ka lahé di parlemen. Ha? Nyan bèk jak pike uroe nyoe masalah Otsus ikoh sithon teuk ka tinggai 5 persen, bèk nyan pike, kon nyan. Nyang ka ipi hak Aceh peue uroe nyoe harôh peubuet. Keukuasaan Aceh peue uroe nyoe pat ka beuda phon. Nyoe uroe nyoe ibi mata sikin, yue tarek bak nyoe, luka reuloh. Kon nyan. Keujeulaih mandum. Keukuasaan pat ka beuda phon. Nyoe lagèe uroe nyoe ada peugah 70 30, hana umpat lom. Tuléh bak buku MoU beu raya. Tanoh 6000 hektar belom umpat. Peugah akan tapi tanoh keu peumbatan, keu GAM. Ha? Ha, nyan terserah. Sampai. Penting uroe seumangat, tunduk. Insya Allah. Nyoe pertama, Tanggong jaweueb geutanyoe wali almarhum ka lheueh jeuet, ka lheueh geupeugah bak geutanyoe banmandum. Dan teumpat teunambong droe nyan, Paduka Nyang Mulia, geutanyoe hana geuwéh. Geutanyoe, pajan geutanyoe